Hello everyone, I have an idea of helping people who are devastated by tropical storms, hurricanes, and sandstorms. Great loss. I don't know if it's good or not. With advice methods for controlling tropical cyclones, hurricanes, and sandstorms. From searching for news headlines from YouTube and Google on the subject of inclement weather and from hurricanes and tropical cyclones. Global climate change occurred by humans. Warning around the world. Beware of heavy rain. The most frightening natural disaster in the world. Global warming in 142 years. Causing the world to change. 2.1 Climate control. Control tropical cyclones, hurricanes and sandstorms. It's easy to love the world, love the environment. Affect damage from tropical cyclones. Hurricanes and sandstorms. Global climate change. The world's most frightening natural disasters. The coldest, the heaviest snow, the heaviest rain, the inclement weather. The very heavy thunderstorms in 1,000 years in all over the world. Crazy cyclones, tropics, hurricanes, and sandstorms erupted. The sea produces very high waves, heavy rains, floods and strong winds, interfering with international shipping and possibly causing shipwrecks. 100 Tropical cyclones leave a cool trough behind them, making the area less prone to tropical cyclones. 36 Damage which or destroy the vehicle. Building bridges and other outdoor objects turn loose debris into life-threatening floating projectile forces. Storm surge or rising sea levels due to cyclones. Exactly, it is the worst impact from tropical cyclones, hurricanes and sandstorms making landfall. It historically accounted for 90% of the death toll. 101 The wide rotation of the cyclone that was landing and the vertical wind shear on the periphery of the storm created a tornado. Tornadoes can also be caused by the effect of eye-wall mesovortices or small eddy currents, which lasted until the storm came ashore. 102 Over the past 2 centuries, cyclones, tropical storms, hurricanes and sandstorms have killed an estimated 1.9 million people worldwide. Large stagnant areas caused by floods lead to infectious diseases, as well as promote the incidence of mosquito-borne illnesses. Crowded immigrants in their homes increase the risk of spreading the epidemic. 101 And detention significantly disrupts infrastructure. This leads to power outages, bridge collapses, and disrupts restoration efforts. 101 103 On average, North America, Asia and the coasts cost about $5 billion in cyclone damage every year. Most tropical cyclones, hurricanes, and sandstorms, 83%, are caused by Category 3 or greater intensity, accounting for only about 1/5 of all tropical cyclones, hurricanes, and sandstorms that make landfall every year. Even the cyclone caused enormous damage to life and personal property. But cyclones may be a key factor in precipitation where the storm affects it, because storms may carry precipitation to arid regions. 105 Tropical cyclones also help maintain the global heat balance by moving warm tropical air to mid-latitudes and polar regions. 106 And by regulating flows. Circulating thermohaline circulation, through buoyancy. 107 Surge waves and winds can be detrimental to man-made structures, but it also stirs up the waters of coastal estuaries, which form an important fish breeding area. The devastation from tropical cyclones, hurricanes and sandstorms has resulted in renovations that greatly increase the value of local property. 108 When tropical cyclones, hurricanes and sandstorms make landfall from the ocean,
Salt is introduced into many freshwater areas and increases salinity levels, making some habitat unacceptable. Some can handle the salt and process the salt back into the ocean. But some are unable to release excess surface water quickly enough or do not have a large enough freshwater source to replace it. As a result, some species of plants die from excess salt. 109. They can also carry poison and acid ashore when disembarking. Floodwater can take in the toxins from various leaks and contaminate the land it flows through. This poison is extremely dangerous for plants, animals and surrounding environment in the area. Floodwaters can also cause dangerous oil spills. 110.1. Principle. This principle was conceived in 2043 or 2000, but was reluctant to show nostalgia for fear of being laughed at and not believing in it. It's a principle that people look on the side. This is both a simple principle and a slightly more difficult one. But the result exceeded expectations. With the following principles: 1.1. Creating a balance during a cyclone to reduce, destroy, suppress and stop the intensity of the cyclone. 1.2. Using storm balance to reduce, destroy, suppress and stop the intensity of the cyclone. 1.3. Using heat energy from other sources to reduce, destroy, suppress and stop the intensity of cyclones, etc. What we can and must do. It's time. Our technology has everything in place to control the climate. 2. Initial benefits. 2.1. In order to obtain tools and equipment to reduce, destroy, inhibit and stop the intensity of a cyclone with a speed near the center of 10 km/h or more in the cyclone area before the actual test. 2.2. In order to obtain tools, documents and equipment for balancing heating can be used to reduce, destroy, suppress and stop the intensity of cyclones in the cyclone area before the actual experiment. 2.3. To obtain documents, cooperation and guidelines for the use of tools and equipment to reduce, destroy, inhibit and stop the destruction of cyclones in the cyclone area prior to the actual test. 2.44. Tightly clustered, and then the European just drops the storm completely. Watch, gone. And then the GFS is what continues in that path. So out of respect for the upgrades, I think, in the GFS, that's why the Hurricane Center has the track that they do now. But so many different things have to happen and have to change, and they're going to change, and that's why we watch it for you. You can always head to myfoxhurricane.com. But you're heading off. ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในตอนนี้นะครับก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเฮอริเคนไอดาที่เตรียมจะพัดขึ้นมานะครับซึ่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการกักเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็น้ำดื่มให้กับประชาชนครับในวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคมนะครับหรือว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันครบรอบปีที่ 16 ของเฮอริเคนแคทรีนาที่พัดถล่มชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกมีผู้เสียชีวิตไป 1,800 รายแล้วก็ทำให้เมืองนิวออร์ลีนส์ทั้งเมืองนั้นจมอยู่ใต้น้ำในปี 2005 ซึ่งเป็นเฮอริเคนที่รุนแรงที่สุดลูกหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐแต่แทนที่ว่าชาวเมืองนั้นนะครับจะจัดงานรำลึกถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติดังกล่าวกลับต้องมาเตรียมพร้อมรับมือกับเฮอริเคนกำลังแรงอย่างไอดาซึ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่ที่อ่าวเม็กซิโกคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในวันนี้อีกด้วยผู้ว่าการรัฐลุยเซียนาก็ระบุว่าไอดาเป็นพายุเฮอริเคนระดับ 4 ที่มีกำลังแรงมากเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งทำให้มีฝนตกหนักแล้วก็มีคลื่นสูงอาจทำให้พื้นที่ชายฝั่งของรัฐลุยเซียนาจมอยู่ใต้น้ำสูงหลายฟุตนะครับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็แถลงเมื่อวันเสาร์ว่าได้มีการพูดคุยกับผู้ว่าการรัฐในพื้นที่ชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกแล้วก็ได้ประสานงานกับทางสำนักงานไฟฟ้าในการเตรียมความพร้อมรับมือกับเฮอริเคนลูกดังกล่าวที่คาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งในช่วงบ่ายของวันนี้ตามเวลาในสหรัฐนะครับซึ่งไบเดนก็กล่าวแถลงข่าวสั้นๆกับทางสำนักงานป้องกันภัยฉุกเฉินของรัฐบาลกลางหรือว่า FEMA ว่าทางการได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอาหารน้ำดื่มไฟฟ้าแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็จะมีทีมกู้กระแสไฟฟ้าและการสื่อสารเคลื่อนที่ด้วย
มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดกับทางสำนักงานไฟฟ้าเพื่อกู้กระแสไฟฟ้าให้เร็วที่สุดถ้าเกิดว่าไฟฟ้าดับนอกจากนี้นะครับยังมีเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยฉุกเฉิน500คนในรัฐเท็กซัสแล้วก็ลุยเซียนาก่อนพายุจะพัดเข้าและมีเจ้าหน้าที่ของ FEMA 2,000 คนที่สนับสนุนในการป้องกันการระบาดของโควิด -19 อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วทางนี้เจ้า